Buenos días, chicos. El día de hoy en nuestra clase de escritura seguimos siendo detectives de los sonidos de la C. Hoy vamos a ser detectives del sonido de la letra C cuando está acompañado con la vocal I y con la vocal E. Así que, ¿cuáles materiales necesitamos? Busca rápidamente tus materiales: tu borrador, tu sacapunta, colores, lápiz, colbón, tijeras y esta ficha. Busca entonces rápidamente, pon en tu escritorio y vamos a comenzar. Muy bien. Bueno, niños, si ya tenemos listos nuestros materiales y nuestra ficha, vamos a comenzar. Lo primero que debemos de hacer, recuerden, lo mismo que hicimos ayer, recortamos cada una de las sílabas, que son cada uno de los cuadritos. Recuerda que no debes de perder ninguna. Si ya tenemos recortado cada una de las sílabas, vamos entonces a recordar el sonido. La C con la E, ¿cómo suena? C. Repite conmigo. C con E suena C. La C con la I suena sí. Nuevamente, C con E suena C. Y C con I suena sí. Muy bien. Ahora, pega tu ficha a tu cuaderno. Vamos a recordar nuevamente nuestras sílabas. Vas a leer la sílaba que sale coloreada. Así que empecemos, recordemos. Sí, C, C, sí. Muy bien, ahora lean solos. Muy bien, excelente. Muy bien. C y sí. Muy bien, chicos. Ahora comencemos. Tenemos nuestras dos primeras palabras. La primera palabra es 5. ¿Con qué sonido inicia 5? Muy bien, 5 se escribe con sí. Y así escribimos 5. Muy bien, lee. Nuestra siguiente palabra es cemento. ¿Con qué sílaba comienza cemento? Muy bien, cemento se escribe con C. Y así escribimos cemento. Cemento, lee. Muy bien, continuamos con nuestras dos siguientes palabras. La primera tenemos aquí es césped. Césped. Escucha muy bien el sonido. Césped. ¿Con cuál sonido se escribe césped? Muy bien, césped se escribe con C. Y así escribimos la palabra completa. Césped. Muy bien. Nuestra siguiente palabra es ciudad. Ciudad. ¿Ciudad con cuál se escribe? Muy bien, con sí. Así escribimos ciudad. Ciudad. Muy bien, chicos. Continuemos. Nuestra siguiente palabra. Cerdo. ¿Cuál es el sonido de la palabra cerdo? Muy bien. Inicia con C. Y así escribimos cerdo. Cerdo. Ahora continuamos con la siguiente palabra. Circo. Circo. Se escribe con sí. Muy bien. Así escribimos circo. Excelente, chicos. Siguiente dos palabras. 100. 100. ¿Cuál es el sonido inicial de 100? Muy bien. 100, su sonido inicial es sí. Y 100 lo escribimos así. Y 100 lo escribimos así. Muy bien. Ahora vamos con esta siguiente palabra. Cena. Cena, el sonido inicial es C. Muy bien, chicos. Continuamos. Vamos ahora con estas dos palabras. Tenemos la primera, que es cesta. ¿Cuál es el sonido de cesta? Muy bien, cesta inicia con C. Y así la escribimos, cesta. Siguiente. Sí, para escribir cielo, la siguiente palabra es cielo. Y cielo inicia con sí. Muy bien. Y así se escribe, cielo. Muy bien, chicos. Lo han hecho muy bien. Ahora, si ya tienes lista todas tus
palabras y encontraste el sonido, vamos a colorear. Recuerda, sigue repasando los sonidos de la letra C.